Pregorena ljubovna poezija. Pregore od ljubovni povici, utrinski, popladnevni, večerni, opejana od vino i drumski, mejani, i ja vozvišuvat golemite boemi, pregoreni od ljubovnata poezija. Ne je poetski, no onaka od srce, oti im se čini dobra za ljubenje, za zaborav, soklečenje na kolena, molba za da ne se zaljubat vonja, dodeka ljubovta je opejuva so slast. Pregore otrošenje ljubov, dodeka je opejuva nezinata strast, dodeka i apludira za metafori, ta se kineše od ljubovna bolka, a ja saka nezinata ljubovna poezija, oti i se svedoci za ljubovna Amajlija, oti erotskite želbi ne se fantazija se plašija da ne ja ureknat ljubovta, oti neće imat što drugo da pročitat. Pregore od ljubovni magiji, od site skinati rozi potopeni vo vino, zada sakanjot se mađepsa da se zaslepi, pa site neverni maži napravija Amajlija, odeja povračevi i rasturači na magiji, samo da se zaštitat od nezinata ljubov, se motka posite bajački da im bat, zada im go sošije srce to od neprebol, zada ne umirat ponea dodeka gi ljubi. Tekst Danica Petrovska. Čita Danica Petrovska. Od knjigata Magistral za Neja.